Kanglit he. Chitim ta dopik an. Bulu kangtung an ke tu pini ke jo. Hello everyone, kardom kadokave aphanta. Pini abangke inglong arit dunji pu non sitame dambomlo. Pachu vlog sitame neli nangpaklanglo inglong arit. Pachu abangke kenong lo, pini abangke mane pulo asok hedi arong vang-etlo, lasi langdamji pu. Masi dambomlo jo, jer ta do. Non abangke hadak rit an lelote nangpaklang pon thupo. Kedam loklo dei je. Kelak onglo. Hello. Lepo. Ha? Lepo hadak. O labangke neli pinu atum onaros abari lo. Ne pinu onaros hedi nanglodunji pu nelitum aphan. Non rit kedam sitame keponpo, hadak rit along sitame chodampo pulo. Amatsi non abangke onaros abang ingvai ponbomlo jo, ri ponbomlo. Ne pinu abang keliklo, anpare nelitum aphan nanglodunpo pulo jo. Lahai onaros ke hedi bilati lo, ama chome-o. Dak lom ke hedi onaros abari lo labangke. Labang ta men lo jo. Non abangke ne pinu lik-et pen nanglodun-etlo, nelitum abangke dambomlo jo. Tangte kelepo pulo. Finally, rit le-etlo jo. Eren, sa jo nini. O lahai sitame, nempu arong sitame eren lo, neli ni abang kam klembomlo jo. Lahenlo jo, sok sitame arong vanglaplo, pachu duhu ke kenong lang mati dei, non abangke arong vanglaplo. Sok arong ding bikbik lo dei ni. O lahai kove arong ke-e pusitame khai laplo jo, kove arong sitame. Lapu abangke neli bap do-o amatsi neli bap kephulo sok ajo along hedi. Malomso apor lapu phudunlo. La bap ahai sitame. Lapu abangke pamu nangkelodun onaros sitame, onaros sitame non abangke keleplo, anparke non abangke nelitum la choponpo pulo. Onaros sitame neli pinu pamu tovar hedi chetonglo amatsi nanglodunlo. Anparke dak ritsi nelitum choponlo jo. Dok-o onaros abangke hedi. Chomesen. Mane dokvik an. Non along ke season lo mati dei onaros sitame. Chomesen. Tangte non abangke nelitum inglong karlulo jo, mane hedi bulu kangtuk ketuk dampo pulo. Non abangke arlubomlo, neli ni abang aphrang dam-etlo, nonke neli ni longdunbomlo, neli abangke. Anparke hedi non along ke uvai kecho apor lo mati dei, amatsi non abangke hem kecho aphan uvai ketuk dampo pulo, non abangke. Hello. Lapu abangke tukponbomlo neli, bulu kangtuklo labangke jo. Hello jo. Angkep, angkep. Angkep, angkep. Chitim ta dopik an. Pare pudam tu ho. Kanglit he. Chitim ta dopik an. Bulu kangtung an ketuk pini ke jo. Dak nelitum arit lo. Anparke non ke lasi chitim nangpo ho non. Non abangke tuktang-et pen, non abangke mandu an chedam thupo, mandu along an. Anparke hedi chek ajo mati dei, ingram-o, anparke ekdom chitim sitame hedi dovik amatsi nelitum non abangke tuktang-et pen chedamlo jo. Anparke neli vanbomlo, bulu kangtuk abangke. Bulu kangtuk dam-etlo, anparke non abangke lake pulo puji, non abangke lep dam thupo, neli kelep tame nangpaklang pon ikpo. Anke mane, hepe nang. O lahai henlo jo, pamu pen nelitum ketuk dam uvailo, anpar abangke non abangke kehek pon thupo pulo neli. Non ne hek pon bomlo jo. Mane hedi cham thu-et nanglang, ansi ako hek thu pon thu pamepo. Non lo me apor lo mati di, mane uvai ta hedi, ke-up sitame chome, anpar ok pen ketun sitame chome, neli non abangke lep pon bomlo jo. Bulu kangtuk lake hedi dokpik, ma lasi nelitum ta pini abangke ok pen chotun nang pu amatsi cholep pon bomlo, lapu abangke up pon bomlo jo, lep tang-et pen. Ta ready-etlo jo, anparke non abangke uvai up bomlo, uvai pen laso ok si tunpo pini ke ho. Bang ok onglo jo, bang mendu alongsi dolo, anparke pini ke hedi sok arong dinglo pu amatsi sok arong nangkelang dun ninilo, anpar hedi non abangke pini ke hen-up lason he, bulu ka hen-up hedi en-etlo, anparke non abangke laso uvai si non up bomlo, anparke uvai pen ok aphansi, ok aphansi pini ke chotunpo. Anpar ma-an ketun sitame nangpaklang pon ikpo. Non abangke kesanglo jo. Hanserong sitame lepo jo. Hanserong sitame mane hedi ingto ponpo pulo. Hanso roso ne hek-etlo. Ke non abangke hanserong ingto ponpo. Hanserong aphan ta tunji. Uvai ta ke-up loklo jo. Anparke la uvai sitame menlo neli rungpo pulo. Lapu abangke neli ok sitame bhaji pon bomlo jo. Pini ke mandu alongsi nelitum han an sitame chotun pon bom jo. Anparke dip det pen en thulo, anpar non abangke uvai jok dun thupo. Aphrangsi up-et si non abangke ako ok along jok dun thulo la uvai sitame. Pini abangke chomepikpo jo di, tasty vikpo. Men-etlo jo tangte non abangke neli choponpo. Anparke uvai pen ok aphan sitame men-etlo. Anparke hanserong sitame chotun-etlo. Tangte non abangke kecho-an avelo jo. Nanglitum ke lason chotun ma chotunte jo. Uvai pen la ok aphan sitame. Non abangke neli chohek pon thupo. Anparke choponpo. Gorom gorom lo jo, pini ke lo pensi an sitame choponpo. Mendu along ke lahai pensi kechopon hedi, chome-o. Anparke. Chome. Lo. Uvai pen chomepik jo. Hanserong aphan chomepik. Hanserong aphan chome. Non abangke rit pen an cho-et jun-et pen non abangke hem chedam thupo pulo. Tangte pini avideo ke la-an le ingtonkoklo nang ho, lak ong neli sitame. Mane hedi, hadak karlu dun ajat amat hedi, lasi neli la-an si pajut-ik kokpo. Next video le chetong-iklo nang ante. Kadokave aphan sitame ho, kardom.